Día del Médico Veterinario Zootecnista. En México se celebra el 17 de agosto de cada año. Este día surgió cuando se fundó la primera escuela de veterinaria en México y en toda América en 1853. Un médico veterinario zootecnista, MVZ, se especializa no solo en la medicina y el cuidado de los animales, sino también en la producción, manejo y mejora de los animales de granja y otros animales de interés zootécnico. El Día del Médico Veterinario Zootecnista en México es mucho más que una simple fecha en el calendario. Es un homenaje a la historia de la medicina veterinaria en nuestro país. Una celebración de la labor de estos profesionales y una oportunidad para reafirmar su compromiso con el bienestar animal.